Previously on Dyangu Comedy Series. Nkhani imene inu ndi landlord, ndipo akufuna machani manyumba. Iye tuba inu tu amba kuti mbiyane mafoni, makamaka mabook muja, mabook face, mabook face apa macha social media, anthu akunena akufuna manyumba. Aa, ali kuti uje akazangali anti ake? Kulibeko munthu aliyense. Ndabwera ku sukulu, ndapeza kopanda munthu. Kwini? Kulibeko munthu wina aliyense. Imene mabwera sukulu sindinapeza aliyense. Ine akazi wanu anandikwana, jeniwe anandikwana, osati iwewe. Iye unisokoneza, usanisokoneze, usanisokoneze maganizo, uzandipasa ngozitu. Ayi, usasandembineso. Ndisaname, koma ndendikuita kukoma mamuna kusintha chocha. Nyumba muyo, please, sikuti kapena ndamachita za iwe, koma kuti jeni asaitani, asaikule yayi, chifukwa iyo ndimukula ndisona ndekuti mubwere mwansanga. We say the Lord is good all the time, and all the time the good is Lord. Hey, you remember one time we talk? We talk about you and me becoming fish and the fish people. In the Bible there is fish. Oh yeah. Yeah, so you and me, we should be like fishermen and we fish people. Huh? Like Moses in the mountain. Eh? So you remember last time we said, no, you and me, we should form ministry. Huh? We should minister and take people, their hearts, and put them up there in the heaven. No, I do the business. I don't do business. No. My brother, for you to make a business, business is God. You cannot do business without God. I'm telling you. You will see how plenty God is going to bless us with plenty. Mlembo, kodi mukuti chani? Delila, nawe tukamba za Mulungu apa. Hey. Delila. Yevura kuti chani kwa mtu za Kufusa ine kuti fulani. Brother, we are going to ship people, huh? Like goats. Sadabu, let's get in. Ya, ndanu sukuli bwa. Kwa kapela kanisa Mulungu apa. Let's get in. Ukutoka kusapembera. Oh, kutamika ere. Mutenga nazo, mutenga nazo zindoko za Malawi zimene mumapozipira. Tsopano chindoko cha mzungu ndi unzanu sindika kuti pata tuke chani. Chani kodi chimakulepheresa kupemphera panjangu pano? Chimakulepheresa kupemphera ndi nyanga kodi? Chimakulepheresa kupemphera iwe ikimeza? Zimakulephera kupemphera ndi nyanga kodi? Zimakulepheresa kupemphera? Oh, sorry, sorry, sorry. Omulelemba. Ibadaliso inu zoona anoitikuona kufikira paini. Tachokani. Eh. Kodi mmakhangati mutu wanu sugwira ntchito ba? Bwanjiso? Inu basi mmene wachera basi kungodzuka basi mangoti nija inu, koma mutu wanu ugwira ntchito? Kodi chabwino, sopani kufusani mthamuno. Ye, nikufusani. Ehe. Mutu wanu inuyo basi ngodzi nijani, ndiponso mwanithira zanu zopusa. Iya, likimeza chimakulepesa kupemphera kodi nyanga kodi zimakulepesa mzimbabanje? Inu lumudzapenga. Chani? Ngakhale umwambako ufumutere mkakalowe kumwamba. Ah. Ngati kuli koloweka inu. Taonani. Inu ndikakupezani pambali ka. Eh, so kodi ino mpaka na machimbo anafika pona kuti pale kumamnyoza na Mulungu? Ah, Mulungu wako. Ai, mpaka Inu mumadziwa Mulungu inu. Ah. Uku nkupenga ka. Ah. Inu mupepera. Ah. Mupepera. Taonani inu mpaka na mafikana kodi na kuti Ndikuzani, mupepera ngati teuzimuyo mulibe moso. Iwe Satana, Satana, choka, choka, choka! Ndifuna kupemphera. Taona nthawi yatha. Ah, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya. Ndipo machimo machimo amene akuchitika banja yangu panopo akakhala kuti ndi matenda, akalakha ku cu kapena kuye kuye macha amatenda uyu mulakha uyu kwa magesi. Eh, machimo amene amuli napo pamuzi panopo iti ambiri mnena mukakhala ku magesi. Zoona ndikupemphera panopo, iyo yakakunguvumbuluka kunyoza Mulungu. Iwe Satana, Satana, choka! Mazona ine mpingo funa uyende bwino bwino, kumene kwabwera Satana kusaziwika. Tiriza, chonde chonde, musiye pamuna amenemo amene wabwera ndipo mulandalamba. Ilifuna mpingo uyende bwino, ndipo ine suza kuti chikuchitika chani kandi uje. I think azibusa zaka kundiloza, azibusa zaka mandiloza olo njinga. Mpingo wanthu wacho kutigulira lolo njinga yakapalasa. Tiriza chonde. Delila wachabe chabe. Mufuna mupasa zungu chindoko cha Malawi. 3 in 1. Musategeza zovili, abe ni nzungutu. Musategeza zovili kubaba kacha baba. Musazunguza mtu wa mtu. Za usiru basi. Mungu azikuphukira. Mungu akupa matu zipa zipa kada mungu Mungu. Zaname ani. Zokujotira amadya nanza tukunja kumafirudira malawi mumu. Nanu. Nafasa tu kitchen iko. Ewe. Amuna ngaja. Ndio. Aje zimene akufuna kumtima kwawo. Amunyanyiwa. Iwe zona mpaka nomasereka mbale. Salama. Ah, jabu inoende chakudya chakoma koma mpaka nyambira mbale kuchitisa manyazi zimenezo. Munde mukulu nokira. Ah, mko zatu ku. So okay. Oh. Ujedwa. Komande. Nokira rwa mbiri tu. Ai. Ndi cha cha ni. Ndipo inu mkazi uyu. Ai. Amaziwa kupika pazikolosera pansi. Mwina wezo kupika nduyu. Mangu wako. Muzifotokoza ari kusamba mmanja apa. Mangu wako konda kwambiri nanga ngati za koma munokira. Ai. Ndipo inu Mesa kuti. Mesa. Ah, mese dona ndisazika lwapira kusaluni. Pasika apa akakodzesa moto. Aha, chabwino. Koma ndi chakudya chilipo. Ah, chilipo ndinasunga. Ziko. Ndikatengereka chakudya ndapasina ndasinjala. Ziko. Koma mundanyi. Mkazi uyu akatapike uyu. Ah, Roma yokai. Hey. Munhu akwazira ndi kumbuyo komwe. Ah, koma ne ndasamba tu maji. Koma so manze alimo. Sio mnakukuta. Oh. Bani. Eh. Afa mangu kukutira mutu. Tizivutikana naso. Koma tisaname ya. Nthawi inake timatha kudya chokudya kungodyera kuti iweyo munthu uli naweyo ndi zomwezo. Koma pati kudya chokudya chimene mtima wathu ukufuna. Mtima tumalankhula. Kuti idya chakuti. Ndi ndiyana chimene chimafuna mtima wanu. Ndikuona kuti munthu umatha kupera pake kumaganiza kuti mtima wako kukuuza kuti ndimafuna nditadye chips. Koma thumba mwako ngati mulibe kanthu. Sungadye. Sungadye. Umatha kungodya chimene chilipo pa nthawi imeneyoyo. Ndiye ndikuona kuti apapa tikudya chimene mtima wathu ukufuna. Oh, eh. Eh. Koma yamika. Eh. Mbuya muti mangudya kuti bola tikhute. Aiko chakudya chicholo munthu sakufuna kudya. Kudya. Tusanga ndi. Ndio. Kanga ni Oktoba. Mazuo, uone mazuo so mazizinga. Ndenchanga mikono mukumanguteni. Amai. Bwanji. Eh. Ndabwera. Oh. Muli bwanji mai? Tiri bwino kaini bambo. Tiri bwino. Ziko. Ndabwera. Ndiri bwino kaini. Ndiri bwino. Ziko. Pakoma pano pali bwa? Pali bwino momwe munapasira muja. Ziko kwambiri. Ndithu. Ndabwera. Mwabwera? Amai mwabwera kuzata? Ndabweresa nyemba mulimbiro. Oh. Ndenda ndisavutike tu ngati mwana ndilibe. Oh. Ndikagone kumeneko. Ehe. Ndikakhala masiku kandikhala wiki. Muli pano. Ndipita ino ndikagulise. Koma amayi ndithu muli ndi nzeru mumaganiza. Nzeru ndili nazo. Inuyo amayi momwe munachitira muja momwe munanichititsira manyazi muja inu mungakabwereso kuno khomo langa lino? Sikwa mwana wanga angakwani ya. Oh, mtawuni munalibe malo ogona. Ndalama ndili nayo. Ndizivutika ngati mwana ndilibe. Ndikhuza tu ine amayi. Chimene mungadziwe inu mungogona lero mawa mukunyamuka mukupita. Zikhala nyemba zozitatha ukahamba. Inutu mawa munyamuke muzipita mtawuni muja mutha ukapeza malo mukagona. Ndama Koma zakuti ndilibe. mukagona kuno, oh, mulibe Koma ndalama. ndadziwa zoti ndili ndi mwana. Ndamatu ndilibe ine zokagona kuloji ndilibe. Inutu amayi mukunama. Ndifanyaka ndati ah ndikagone kwa mwana uja kuti ndikagulisa bizinesi ina. Ndiye ndikuti mukunama inu, simukukhala patipo, simukukhala pano inuyo basi. Ino ndithu momwe mulibe ena mwina mwabwereranso yanu ija vakachi vakachi vakachi. Hayiso. Basi kungopeza zina Pano zili pano zonse basi. Yembana ndolo. Basi kungondipezera zili zonse, ungomva kuti mzibambo basi bwala khale mzibambo ovala trauza, ah, abambo ako apeja, abambo ako apeja, abambo ako. Ine inutu amayi mukunama inuyo, mukugona pano lero, mawa mamawa mukuyeneka kuti munyamuke muzipita kumene mwatani kodi mwafikira ndi malonda anu. Inu simukukhala pano. Ine ndi Franco takwana kukhala pano. Inu zimene munapanga zondichisa manyazijo mukakhalenso kompanga pano. Komatu uzindiyankhula ngati ndine mayi ako. Ehe, kaya ndine mayo, kaya ndine Yankhula bwanji mayanga, kumene? kasi mayanga ndibe nanu ntchito. Fuka zimene munapanga zija munapanga zondichitisa manyazi. Yeah, Munakhala kuti mayi. mumaganiza kuti ine ndi mwana wanu, sibwezi munapanga zoyaluka ngati zimene zija. Choncho Apechera bambo ako, manja ndi manja. apechera bambo ako, amayi achati bambo nanu. Chifukwa choti mwasamba mwamba. Eh, Kuoneka bwino. ndasamba Koma kumene. ndakubereka, tinakubereka ndine ndemo. Mayi ako ndine ndemo. Eh, koma ana amasiku ano. Eh, eh. Ana amakhala ana amwanotu amasiku ano osalemekeza makolo. Ndikagulisa nyemba zangazo ndizipita. Anti chikondi, koma mukuona tizili muruza chilinka. Mafuna tuzine masula. Mwakhala nazo pamene sulusa mafunika zija sisi kutulukira chonchi kumwamba. Ndifani mana tuzine masula mina tinakambirana Ndena kale. kubwera ndikhala apa nzikumasula ne. Ah, chikondi. Wase. Ndasabinoka iweyo. Sweetie. Yes, dear. Ah, inu apa banjani? Oh, kodi. Ah, mese baby aniti. Kusaziwana. Ah. Kuyamba ali kumana baba. Eh, sweetie. Oh, okay. Ndikuvaya tuntawa. Mpira ulimbe? Eh, alipo ina kama nakuti afuna ndiphunzitse business yaka unje. Ndeni mati ndikakumana naye. Ndeni tata ndikuze. Ndiwopita wekha? Umafuna? Eh, ah, ndio. Tende tonse. Tiye. Iwe mese unaruzini masula moto. Nani sadandaule. Pompano sindichedwa ndingomsiyapo. Eh. Ndechikondo tuli maziziwa mukomedwa ako izi. Ah, sindikuchedwatu. Eh, oh. Kupirira eh. Izikudikira atu. Ah, pompano. Okay. Tapita ndikufuna tawera banja. Ka. Hello. Eh. Kodi mbuli kutiko. Hmm? Kutiko? Aha, ah. Chileka? Ah, okay. Nde mubwebwebwe bwera ntha amene ndi litiro. Mm. Mm. Na mama. Mese, mbalacha achire. No, si si si. Sendo ku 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 basi chabwino. Ndende jojo cousin wako yako. Ah, lwacha ta. Oh. Eh. Panda, panda. Kumpanda. Security zonse. Tafika basi. Ya. Kunoko. Hey. Kujangu guest house kwati kuno. Ndikuza chitu kodi kuja ife tu sikufuna nyumba za leni. Ehe. Tikufuna malo ogona guest house. Ikamani. Ndichifukwa chake ndikuti mafika. Choti makufa ndikuuze ineti. Tulo. Ndimafika mulungu wakumama. Wanimba? Ndikuuza ndikuti mafika. Chifukwa amene mtu kamagona, umakhandwa tani wafa. So mbona kuti ati aina chito pano kwati wanamiza anthu panopo ati ati kusirika sirika kuti anthu kamagona ati kuti asamalote za chabe chabe. Nangobwera ndati iya za chabe chabe kutira bambo lolosatura masewa. Ndipo mwafika. Kana chamankhwala ife sitikupita kwa sing'anga. Ife sitikufuna kwa profeti. Ife tikufuna malo ogona ndazi Pano, zangu. Ndenu samalumphelumphe. So bambo mazo kuti Mambo tizungulise chalikali. Eh, so mazo amati kugona ndikufa. Ndiye. Inu moyo wanu uli manyamala. Pano kufuza ni bambo. Kufuza chikwama. Moyo wanu I think ehe. Tamena tikumvese sana bwino bwino pakati pa inu ndi ife. Iya iyi. So nanga si nje tikubana kuti ifai kwa rodo. Lando lotani. Ife tikufuna nyumba ile. Lando locha. Mara amene tikufuna ndinagwirizana. Iwe. Amati zero tikumatenga ndalama zathu. Kuti basa. Utibweze. Ndalama zathu tibwezerani. Ungotibweze. Sona mukuza bambo. Ama yeye kuti no. Wasikuza pa chest. No return. There cannot be return. No return. Ndefamba ife ndi return yotapeza. Sapano oh anthu ilivuta ndalimvesesa. Simunakhale mene amachera kuti dormitory. Dormitory anthu amakhala basi. Mona mona Iwotaona ife titaponya nayo yetu. Ine ndikuona ngati mungotithandiza. Ife tinabwera kuno kuti tisapeze malo ogona. Tithandizeni basi. Amene wapo. Usachedwe satango mkubambama. Sorry baba wako uyu uyu. Akulu a? Yeah, sapano jamani tendi pange njochi. Okay. Akini kwa chiseka chiseka. Yeah. Iwe chiseko. Wandipese. Ungaseka chiseko ya. Apa tikulowera. Tikupita kwanda. Sapano waje uje kwa kwa bila kwaje kwa uje kwa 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 ndo kwa ndo ndikakumanizani. Ndamene wao. Jeje. Iweyo kaya suma kweza makobi kauma tikachima tani. Iwe tulikweza. Anthu kaya kumachulukira kwambiri soko. Mai watu. Eh, eh, one one. Fika fika. Yeah. Father, kali kali. Masuke basi. Oh, fika. Ah. Fika. Ba, kali kali. Nenda kusimama ule. Hey. Kali. Kali. Ah. Mai watu. Ambe ambe. Fika. Kwa nini uje bedi uje ni? Chipinda changu uje kwa eti. Unani bedi nawe yaje. Ya uje ya uje ya. Ya mama ya masabi. Pichi pichi. Sababu mimi si Afrika munthu one uje notembetukira tembetukira kufa hata kubada kuti mtu akupanga chani. Kuti baba mna mama kona mnyama uje. Mna mama kona uje bedi wa uje. Iwe inezo sio ine. Tikanango panga zimwe tabwerera kuno. Sinza kumwina ina koma ine ndeya. Mibando imakhala anthu. Kachoka kunje ndiza kuira kuna. Mbava makhazi uko pamene. Tabe paka paka. Sisi kalani kalani mafika basi. Wafuna kwangu kuwa sani. Ndikuwe kakali. Nyumba bwana. Eh kalani Funa fuso mene wafusa wewe. Sabana majangu mazo amene jamakhala otamika. Kupita manyumba mwanga mamwera kafuna susaru. Kuno kufundwa mabulangete. Uye mhankuru alipo? Uje uje. Arola alipo? Alipo. Aha. Masuke basi. Wabwera anthu kuno. Ndalama zimuli basa kuno. Uje ndakani ndakani. Mwajenjeresa pulo lake. Kwani mnabiri wewe? Mnabiri wewe? Sizikugwiriza naso. Wabwera anthu. Amuruka chabichabi. Oh oh. Fadhala. Fikani fikani basi. Alendo ajabera. Eh. Sijali mali kuti mwaika tubwere. Mpaka ndikulimba mpaka ndikulimba ndi satana chetu. Khalani. Oh, ndi ipi? Oje. Eh, kuti kuti mafu sawa. Eh, khalani kuja fadhala. Kuti mafu sawa, kuti bedi wao kuja aliko. Yes, iye bedi spring ya. Ah. Sisi ndinagwiriza. Hata mimi mwelewe. Yeah. General Lieutenant, fani mkambo ngoso. Fani mkuta kwa kwa Zambia, fani kuona. Fadhala. Kamuli bwanji. Nditu. Muli bwanji. Tili kuno kai. Ah, tili kuno. Eh. Nditu. Eh, fadhala. Eh eh. Ya itu tsopano tu panyamanga nanenera kuna kuti Mulungu chaka chino anafe akugwira nafe ntchito yabwino. Oh. Madalitso okhaokha basi. Eh. Mbomba ya Abraham yabwera. Kutoni mafuta kuti mbeju kukuja yaje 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 yaje. Sio nje mbeju wa spring ujayo. Oh, spirit. Eh maka maka uje. Oh sisi bafurika mtu otembenuka tembenuka. Omvesera nzachi asitha kapena akupaka Kuti pano tikagonepo pano. Achimwene. Ndikuona Ndikuona ngati mukanangokamba zomwe tabwerera panopo. Basi. Tithandizeni ife tipate tilibizo. Sapana uje sapana anyamata eti. Zachipongo mloiya. Si chipongwe, chipongwe mukuti panga tundi. Zachipongo mloiya. Mukuti panga chipongwe. Nyamata ine mbango wako usabati sonyere chala ya. Ah ah. Bambo. Pepani eh. Ah, pepani. Nga mwina manguti mungodaba mwina nkhope zinzachilendo kwa ine. Kani ndionera kuti ifeyo tachokera ku Ntcheu. Komwe. Tili ndi Komwe. organization yathu imene tabwera kuno kuzapanga survey. Ya, nde awa ndamene amanoti ayi tili ndi malo ogona Oneka bwino. oneka bwino. Mjangu guest Guest house. Nde tina tapasa makopi. Ndekuchokera mamawa akukhala kulumphalumba kulowera kuwe apa pakumwa apa posamba eh kutani mpaka na kumene tikubwera kuno. Ndiye kuno kuti mbona ngati mwina kubwera kunyumba kwawo kufuna mwina ngo te mwina ati ayimbirane ndi aku guest house pamene kuti ayi mwafika kena kukamba za Mulungu kena kukamba za chani. Ndiye ife chimene tabwerera kunoko chimene tikungofuna ife ndi ndalama. Basi tizipita. Sapano anjangu. Mwapasa zingati iwo. Ya sapano anjangu tatamvera ndita tili pompo. Yeah, tamvera. Wasikuzu ba wasikutu bot. No return. Munthu ukapereka chinthu ukagula chinthu simatani simabweza iye. Chizungu choloweza chimusachineneso. Ndikufuna ndikuwuzeni. Mukumabwereza kaya za chani mwamulongo kani tete tikambani mchichewa. Yeah. Tizimvana kuno. Chizungu cholowezacho. Mwandipesa tisaberaneko ya. Kuti sizithatu bwino ya. Even ine anjangu. Munthu adanena kunena kuti nyumba ino si nyumba yabwino. Ili amene mumuyang'ana kuti amene ni munthu wabwino. To ili mene mulili munthu akati oh nyumba si nyumba yokongola. Ndi chiluka. Anthu amatamika kuti pita kumene akuchokera. Achikuli tatusa ndalama mundipasi. Amalemba. Ife timalo ano sitikhalaso. Nanga si Chiuchika ni cheni. wasikuzu bot. No return. Ngoma yo usewere. Chizungu zoloweza izi. Usewere. Ndikachoka ku Ntcheuko ukandichere. Komwe. Kaka kangati ukandichere ndalama ine. Ya sapano za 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 msatero bambo. Ile ndi ile ndi lieutenant senior pastor Mulungu. Okay. Anipesa. Nde ineso undiziwa. Akati mankhwala ndi ndani? Undiziwa iwe. Mwandipesa undipasa ndalama zanga ine. Ine ndi undiziwa kuti ukamva 1000 1000 nde undiziwa ine kuti sitali nditachokera pati. Mwandipesa. Ndalama tudizifuna. Iwe ukati ukati ndalama iwe iwe ndani? Tifuna ndalama zathu kuti pasana. Kodi lero ngati ndikayiyambisa mumandikwe mani pepani babo pepani. Awawa anatitengera ndalama. Amalemba ndi chani Iya makamba. itamvera ni father. Chimene chimene ndinapanga program yati ndifane kufusa kuti kuti ya uyamene sakungati. Ya uye Beti kuti kupanga maprogram ogona ife tingagone pano. Iwe mene tikuonekera ife mukazi titakugona pano. Nkhani likungo lipenzera ndalama. Ilimo kuti chani. Ilimo kuti chani imwe family mungaguru. Tafu. Inu, inu. Eh. Panotu ndikuona ngati kupena pake tikuchebesana kwambiri. Mwandipesa ndili pamene pali zuwapo. Pakuona kuti tikakhale kuti apezaso kale malota malogona. Tsono amulere ngati mmasewera ndi anthu ena achi. Anthu achi ndi sineyo. Ngati ne 1000. Mwina anzanga. Ife timati kufuna ndi Muone kati mabwana ndi chiwembu. ndalama kupereka. Iya ya. Next on Jangu Comedy Series. Sindingaramuna ena kuti basi nkazakalere kulakwitsa sinankalipire sidakangane ngakhale ngakhale kwini amene sinamayambeko kalikonse. Tandiuzeni mmakhala limba. Inu musandibuze ndine ndikuziwa. Eh? Muzikame. Kanyumba kabwino. Takirini. Kasazi yani ni smart yani.